Satgaon Kramsa arong along Kramsa Nokhum amehang kethek arani katalon pon. Nijang Karbi Anglong Satgaon mate Rong Throksi Kramsa arong along Kramsa Nokhum amethang asaihem along amehang kethek arani katalon pon. Kramsa Nokhum pining an ke ningkan 13 kepleng kejoklo pusi pini Chiti niphai 9 arni adap porphai 9 ra achitim apor malom Nokhum alama pangjar ponlo. Lapen puthot karlitang atum aphan sitame kachikimo asai pado ponlo. Bangso along kachetong Kramsa Nokhum amaiphu Longbiram Kramsa lapen kongchunbang Mon Kramsa lapen abarim maiphu Noren Kramsa lapen ari sangho atum chetongdun. Puthot mei along lamthe kejai pon ke non aphrang kevangjilang asengkan pen ke kosonsi ansose kapangdang pon thekjima lapen kapaphrang pon thekjima puta bangso amei along chethan chimun ponlo. Kramsa Nokhum pu kopi aphansi kipudam ma, kadokave ta chini-etsi keme. Kramsa Nokhum pu ke Kramsa hem isi pulo, lapen pirthe adangpi along Hindu Christian pu haihu chipupe pin pen Kramsa Quran chepangrumpet pen chepaklarji aphansi Kramsa Nokhum pulo. Lasonsi Kramsa pu akur koson pensi keplang kephi ma lahaihui atomo anta chethan chimun pon padolo. Dongkamukam pen Dikanto Terang, Karbi Daily News. Kramsa arong si ahoklo, nelitum tarik 9, chiklo jon 9 lapen 2009 aningkan pen lo nelitum Kramsa Nokhum chengcheng adim lo. Lasi pini arni an ke ingdeng 13 mate ningkan 13 kepleng lo, kechok lo. Lasi ahoklo nelitum kemang pon ke mohet nelitum a secretary akhai ta pu ponlo. Lasi nelitum kemang abang ke nelitum ke dak dhormo alam chipupe lapen politics nangdut longle. Pen dhormo alam chipu longle dak ke. Te nelitum Kramsa nangji lapen nelitum kemang abang lalo, non ephrang kevangji ove kimi apar keplang kephi chechinine daji, laso kapachechinine aphansi nelitum tokjir pen la non nelitum drok sar chot chot kedo ahut. Ahoklo isi chethan lo tending duk alam. Aphrang phrang akesar atum si klem tekang nangji apotlo. Tame alangtum lahai kamatha kapangching ave mate kethekthe apot lumene. Tame la non nelitum ahut kamatha ke lahelo. Athe mo ove kimi apar keplang kephi chethan thekthe pulo tangte Kramsa puta Kramsa chekrong kejoi nangji. Lasi keplang kephi, monit atum ke keplang kephi do, ante nama keplang kephi chechini chethek nangji. Laso aphansi nelitum kemang dolo. Lasi laso kemang ateng nelitum non daptan ke nelitum penang an alam pangrumlo. Athe nelitum Nagaon district punon, Kamrup district punon, nelitum penang an adim dolo, Shillong punon, janon nelitum penang an adim pangrumsi lahai tokjir pen vansi, dak pangrumsi dak nelitum isi a executive ason dosi lahai ingchap, ingkrung ingchap pensi itum laso alo semarlo. Lasi non pini penap ke alo peklang tong isi tame itum laso alo kapeklangji aphansi itum akemang pini kachingvai ta kapado ponlo. Kramsa keplang mentu pen ma nangli thin nangthan nangthan. Nelitum Kramsa keplang ke lahelo, athe nelitum Kramsa keplang nelitum picture along ta nangtheklong tahai lo. Athe nelitum ko-an ason lo ne, nelitum ta pudun thekthedetlo, sitame nelitum la kesar sar atum than kangpi phra ke lapu helo je, itum ke Tekebong kroi aso pusi pu. Nelitum Kramsa asor ke Tekebong kroi aso, lasi ahoklo nelitum Kramsa asor ke non pusitame nelitum Tekebong kroi ke nelitum ke pathi ta pathi longle, ma pathi no. Pi apot ma, te hala arnisi ako inut asarpi abang paheme pajangre lo. Laso paheme pajangre ahut abang ke isi alam chethan nangkoklo. Halaso paheme pajangre ahut abang ke ti kevar. Mane bang ti chorlo. Tamne areng langno det. Pusi pu halaso. Ara sarpi abang areng langno detlo. Amatsi jitu hala achor arup abang tame tirok varoklo. Amatsi sarpi abang abijek thelo, amatsi sarpi abang chongvir chongthanlo, dampri dampru. Yo, bini si tirok koirok lason manlo. Amatsi arnisi ako aphrang ru perthek angduk Teke ingnar longku longkang ta alam aki do pu ako ahut ke. Lasi halaso ahut alam lo, lasi amatsi arnisi ako ke la iphu. Itum iphu pu kokpo. Teke sarpo abang son chepan si dam ahut amat laso sarpi aphan theklo. Amatsi sarpi aphan theklo lo, amatsi sarpi aphan chijinso lo, amatsi laso sarpi aphan ma halong kulong dam. Dak chepangrum alam akam ke, nelitum abang ke mo pen la kongchung abang than te nangthanlo, la non ke ningkan 13 kechok arni lo, foundation day arni ason lo, lasi laso mo la kongchung abang than ateng pen lahai kepangrum kadokave, mo phut ke mo aphi sita, oso kebi kethe mu, wimi atum ta hala halatum history chiniji aphansi non nelitum keborilo, la pachunji aphan, lapen mo pen se, kongchung than ateng ke lason throksi akemang kepachunji aphan nelitum bor-i ponbomlo, lasi churi chunvekpo. Lapen pini nanglitum labangso Kramsa Nokhum Amei along longri ko-an pensi kachetong-iklo pini? Longri non along abangke neli la-an chini-o-lang. Hisap nundunde ko-an an chetonglo. Nagaon district pen ta do, Kajirong pen ta do, lapen dak Diphu pen ta do, Bokolia pen ta do, la Hamren pen ta do. Ako Longri pen ta do. Lalo. Lake la Kramsa pulo tangte nim rokom dhormo alam lahai chipupe pin pensi nanglitum keseng-ik ma mate? Nelitum dhormo chipupe lo, Kramsa te Kramsa. Nahok Kramsa lo ho. Foreign a-country dolo ajan lo, Kramsa te Kramsa. Adhorom ave. Ajan chipupe lo nelitum ke. La-an sosi politics avelo, ajan lo. Ladak ke politics alam avelo. Pini bang ko-an si chetong-iklo? Pini bang ko-an nelitum pharo isi ba pharo isi poke bak dui nang ko ke. Karon la corona pen abur amatsi chetong-o longle dale jo. Lalo.